Hoy! Ito mga katig-ab! Adi na naman ako si Joaquin. Unofficial na mitero ka Iriga. Pero dai kita sa Iriga ngwan. Sadi kita Quezon Province, sadi kita sad sa pinaka-iconic na kainan, sadi upod ka Gumaca. Sadi di ano, may seaside. Ngwan, ang dapat ay ita-try na mo sadi is so, dai sinabawan adto, nilaga o sinigang na basta sabaw, agko ya sabaw, tapos agko ya down sa, ay, agko ya, ano, puso sa saging. Kaso lang, uda adto ngwan. Ang mga trinay na lang naman, isa ding ginataan na tilapia na agko talong, binalot sa, ano, pechay. Baga na ya sinanglay, tapos adi ang kuwa. Liempo barbecue. Tapos syempre sa atay balunan, atay balunan. For the way. At syempre dapat agko gulay nganing malusog, pabayad mo sa gulay. Palaya. Turag na din ko ano eh, ading ginataan. Talagang di yan linuto sa gata. Kaya nga ni ginata. Kaya nga ni, di ba kaya ako tapos kasi sinasabi ko, sabihin ko, pati sa talong, talagang nakuha. Wala ka flavorful. Baga na yeso kinuno so namit ka ding tilapia. Iba man, pero manamit talaga so, no? Pinagluto sa mayad. Magyaman raw, ah. Sawsaw ta sada. Muli masiram ka, di siyempre sawsaw. Tawyo na agko sili, kalamansi. Mangalin na. Naman. Yan. Then magma-Manila kamo, kaya galing kamo Manila, pauli kamo Bicol. Kung saan kamo pa iyan, maagyan ninyo. Di karon sa di mag-food trip. Lalo na ng lunch. Murag sa ding ano, kaiba mo family, friends. Dati gawa, unli rice sabi. Sa dati, unli rice sabi, pero hindi na nangyari. Baka nagmahal sa bugas, kaya linukuhan na nila. May doon na sa unli rice. Tapos siguro, diyan hinahanap ng kuwa. Sinabaw na dish, pero sa di ba nagsasabaw na rin? Baga nagatas man ang sabaw na eh, naragkan. Eh, imagine na lang ninyo. Malay ninyo, kana mag-en kamo sa adi, available. O di maswerte kamo. Pero sa nguwan, sabi ko lang, permi kamo panggad pangadji. Ta ako, permi ko nangangadji, kaya napapakaraya buhay ko. Tapos, nagtatabi ako, kaya nararaya ako sa mga, ano, karatan. Okay? Sige, paglingawan. I-like ninyo di. Daw, di ka mag-enjoy, kaya, namo, share ninyo, tapos magsiling panggad kamo. Kasi ang iba, di kamo nag-subscribe sa YouTube channel ko, mag-subscribe na kamo, amo. O, sige na. Kain na ako. Lip ko na.